Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Abiya, lôn neuk tanyong, kiban huköm jih tabaca Quran bak HP dalam keuadaan haid? Dan kiban huköm jih tabaca Quran terjemahan tanpa wudu? Tabaca Quran terjemahan. Tamat Quran, artinya hana ie wudu ateueh. Quran terjemahan. Nyan geuyue bileueng soe le huruf Al-Quran dengan huruf Latin. Jeuet tamat ngon han nyan tergantung le. Tetapi meuseu teukeudi Quran terjemahan, itanyoe adak tamat Quran terjemahan, tetap nyang tinggai teuh keu ayat-ayat Quran asli nyan jeuet. Man ureuëng baca Al-Quran bak HP teungoh haid, sama teuh nyang tabaca nyan Al-Quran. Tangieng sagai bak HP. Ha, meunyoe teungoh haid ngon jeuet tabaca putra, jeuet man tabaca Quran teungoh haid lagée peutanyaan bunoe. Jeuet na bunoe na ureuëng teumanyong, itanyoe teungoh meuhaid teuh. Jeuet tabaca Al-Quran juz 30, taniet keu zikir. Seulama bisa taniet keu zikir, han tinggai teumbacut keu Quran, nyan jeuet. Nah, taniet keu zikir kan. Tabaca Quran bak HP, nyan teungoh tamat HP, walaupun inan na aplikasi laén. Kecuali meunoe geupeugah, tamat Quran, huköm tamat Quran. Huköm tamat HP, nyang di dalam HP tanyoe na aplikasi Quran. Nyang tanyoe kon Quran taniet taba kah? Nyang taniet lé geutanyoe adalah putra na ni. Ha, nyang taniet lé geutanyoe kon Quran, putra sit nyang tamé HP. Nah, peue-peue wong. Ka, BO treuk. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn neuk teumanyong bacut masa iddah ureuëng inong. Kiban tahitong 4 buleuen Hijriah, 4 buleuen Masehi, dan troh thon atau hul kiban. Cara tahitong masa iddah. Cara hitong masa iddah, haid. Ha, teuma nyan peue thon tacok. Ha, nyang tacok buleuen ilangét, sabab meunyoe buleuen Masehi, iji na 29, na pukon na 28, na 31. Ha, nyan tahitong tanyoe uroe-uroe nyang na dalam buleuen Hijriah. Sabab buleuen Hijriah nyan buleuen nyang pasti. Artinya masa iddah dari bulan pertama takalon. Masa teukeudi nyan ka terjadi perceraian. Ha, nyan nyang tangieng lé geutanyoe tahitong iddah phon pajan. Dari uroe taleuek nyan takalon tanggai Arab. Ha, takalon tanggai Arab, baru lé geutanyoe, ha, tamulai hitong, ha, iddah. Karena nyan leubeh akurat. Ha, meunyoe tanggai Masehi nyan, ha, ithèe-thèe.